Шугар гендерлік алының клубы 2004 жылды бүлірілген. Аның алында мұнда 10 жыл, шон жылысын орын жоқ болған. Сынында алдағы клубтың істенді амда жақсы көрімі жоғыл. Сцены бүдірілбен, көрік жылерге одыршықтар шетіспенже. Чандықта болзы, мұндағы шон артистер келзе, ойын көрерге хайди дагит барша. Айлынысты идек шетікпен сағыдылар. Ойын ижі күніне шарылып жатқанын білі, ижілер палып арқаларынан келгенлер. Бәрінің шақсы шылығы қайдетегі. Сарынары сілік, шарық. Сарынарын, қайде ханымы сарынарыны, прайшон сарына шыл сарынырды, ұлықта сарынар бой, ертің ер, айлы көңдім екір шыл сарынар. Қайде келбісің істі палы болырды. Мұнамында күші клубтарда айлын сөйме көрік жілерінің пір тіл тап ойына барша. Артистер олғанарыны сым одырбасқа шөпті баршалар. Сарын алай бәттел бәк тұзында икка әттіп қиғыз алтыларға. Олғанар дезен әде оларға полысшалар. Сағысқа түсен ұрларыны істіп, қарақтарын албин тұғынап шалар. Пілтіше ұр сарынларына көк терілерінің үніне сақын барғанары. Тарстып районда шүршіткенде, біз школларда шүргенде, школларда мағат шүрі ұдырланыр. Как раз писанда шүргіз программының қос көгінен. Олар түшелер, как раз, оларды уроқтарға келістірі программы қос көгінен. Уроқтар краеведінаға. И хакас тілінің тоже как раз шүршіткенір неме костюм программы зауыт. Аның біз еще анды болғас, ұлы концерттің чирым тынызы, верхні сиріді. Анды клубта соқ болған. А қыздар бір жас артығының, бір жас 15 минута одырғаныр. Тарас бин. Шетігін театрының артистерін, айлын фольклор өмезін қайдада шақсы одырлап шалар. Сақып шалар оларына ойынарын. Пен көгінде седікте тұстар болзы. Шоның көңіне сарыныр керек. Ол өріністі. Кішік алыржа таратша полуң емес айлан сөме.